الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. عقيدتمجэ дызнэса. Аллахьым гъусэ зэримыӏэр жиӏа кӏэлъыкӏуэ. Ар зэпкърытхынукъым кӏыхьлӏыхьу абы. Ар гурыӏуэгъуэ. Аллахьым гъусэ зэримыӏэм теухуауэ а сифэтыр Аллахьым зэриӏэр. Абы дыблэкӏын, абы феджэжми фэ къывгурыӏуэну. Абы къыкӏэлъыкӏуэра дызыхуейр нэхъыбэу. Аллахьыр аршым зэрытеува жыхуиӏэр. Истиуа Аллахи аля арш. Аршым зэрытеува жыхуиӏэращ. Хьэрыпыбзэкӏэ истиуа Аллахи аля арш. Къурӏэным езым ухэплъэжмэ, щӏыпӏибл дей къыщокӏуэ. Аятибл къокӏуэ Къурӏэным. Аллахь Тэхьэлэ аршым щхьэщыуващ жиӏэу. Истэуа псалъэр къэсэбэп. Истэуа. Ябэ дыдэу абы ущызрихьэлӏэр Тӏаха сурэра. Тӏаха сурэра. Ар-Рахману аля аль-арш истэуа. Ар-Рахманыр Аллахьым и цӏэхэм щыщщ, ара? Аршым де истиуа щищӏащ. Истиуа. Ар-Рахман атӏэ Аллахьым фӏэкӏа нэгъуэщӏым фӏэпщ мыхъуну ауэдэ цӏэхэм щыщщ. Итӏанэ хьэрыпхэм яцӏыхуу щытакъым а псалъэр абы. Ан Аллахьым и цӏэу ящӏэу щытакъым. Ар бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам жиӏэу щызэхахым, сыт Рахманыр жаӏэу ягъэщӏэгъуауэ щыта. Я сипхам Рахман. طيب. Иджы а истиуа жиӏэм къикӏыр сыт? Абы теухуауэ щӏэныгъэлӏхэм, дяпэ ита цӏыхушхуэхэм мы мис мыбыхэм икӏ, мыбы къикӏыр жаӏэ, мис мыбыхэм икӏ. Щӏэныгъэлӏ япэ щыӏахэм А Къурӏэн тэфсир зыщӏахэм, абыхэм ятхыжахэм хэплъэжу щытмэ, мыращ жаӏэ. Истэуа жиӏэмэ, зиӏэта, лъагэ хъуа, дэкӏуея, зиӏэта, лъагэ хъуа, дэкӏуея, теува жиӏэу мис ахара къикӏыр. Нэгъуэщӏ гуэр къикӏыу жаӏакъым а псалъэ. Истэуа. Иджы дэ Аллахь Тэхьэлэр аршым щхьэщыуващ жытӏэу щытмэ, Аллахь Тэхьэлэм и сыфэтхэм теухуауэ ди щхьэм сыт илъыр дэ? Зыми хуэдгъадэ, зыми едгъэщхьэ, зы сурэт гуэри ди нэгум къыщӏэдгъэхьэ. Мис ар ди нэгум къыщӏэдгъэхьэу щытмэ, дэращ уэ. А къыщӏэдгъэхьам хуэдэу щыткъым ар. Ауэдэу щытынкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Жыпщмэ Къурӏэным къыщыкӏуа абы хуэдэ зыри щыӏэкъым. Хуэдэ зыри щыщымыӏэкӏэ къыпхуэщӏэнукъым ар зэрытеува щӏыкӏэр. Итӏанэ Имам Малик дауэду Аллахь Тэхьэлэр аршым зэрыщхьэщыувар, истиуа зэрищӏар жаӏэу къыщеупщӏым сытыт жриӏатэр? Псалъэм къикӏыр дощӏэ жаӏэ, хьэрыпыбзэм хэтщ а псалъэ. Ауэ зэрытеува щӏыкӏэр, Аллахь Тэхьэлэр езыр зэрытеува щӏыкӏэр тщӏэкъым, жиӏа? Икӏи ди фӏэщ хъун хуейуи ди пщэм дэлъщ а Къурӏэным къыщыкӏуакӏэ. Ди фӏэщ мыхъункӏэ ӏэмал иӏэ. Ауэ дыщӏэупщӏэнуи, дауэду ар зэрыщытыр жиӏэу дыщӏэупщӏэнуи, мис ар сыт жиӏа? Бидгьэ. Щыщым ар диным дэнэ къызипхар ауэдэ щӏэупщӏэкӏэ? Дэнэ къызыхэпха? Ауэдэ яӏакъым. Япэ итахэм яхэлъакъым ауэдэ упщӏэ. Мис ауэдэ узэрегупсысын хуейр. Ар зы етӏуанэрауэ. Алыхьыр щхьэщыуващ, истиуа ищӏащ жаӏэу къызэрагъэсэбэпыр, къыщагъэсэбэпыр арш къудейм дера. Ну, а зы псалъэра. Аршым теухуауэ щхьэщыуващ, жаӏэ. Нэгъуэщӏ зыгуэрым теухуауэ е уафэм щхьэщыуващ, е щӏылъэм щхьэщыуващ, е нэгъуэщӏым щхьэщыуващ, жаӏэу зы щӏыпӏэри къыщыкӏуэкъым. Жыпӏэнуи хуиткъым. Абы щытмэ, Къурӏэным къыщымыкӏуа жыпӏэну хуиткъым а ӏуэхум теухуауэ. Аршыр псоми зэрытщӏэщи, Аллахь Тэхьэлам къигъэщӏауэ щыӏэм я нэхъ ин дыдэр аршыра. Я нэхъ лъагэ дыдэри аршыра. А нэхъ ин дыдэми, я нэхъ лъагэ дыдэми и щхьэжкӏэ щыӏэ Аллахь Тэхьэлам. Аллахь Тэхьэлар аршым щхьэщыуващ, жыпӏэу щытмэ, цӏыху цӏыкӏум ебгъэщхьа мэхъу, цӏыхур зыгуэрым зэрыщхьэщыувэм жызыӏахэм. Сыт ди жэуапыр абыхэм яжетӏэр? Псоми зыщ абы яжетӏэр. А фэ фи гум къэкӏам хуэдэ дигу къэкӏыххэм, жыдоӏэ. А фэ фи гум къэкӏам хуэдэ дигу къэкӏыххэм, абы щытмэ, Аллахьым езым къезэгъыжу, къекӏужу щхьэщыувэкӏэ иӏэж. Аллахьым езым къезэгъыжу, къекӏужу ауэдэ истиуа иӏэж. Аращи, а фэ фи гум къэкӏын, къэкӏар дэ ди гум къэкӏын щхьэкӏэ япэрауэ цӏыхум хуэдгъэдэнуи, дэ цӏыхум хуэдгъэдэм Аллахь Тэхьэлам. Мыр икӏи ӏуэхум щыщ япэми жытӏами сщӏэжкъым, ауэ Аллахьым и сыфэтхэр тӏууэ зэхадз щӏэныгъэлӏхэм ӏыхьитӏу. Зыр сыфэ затие жаӏэ, Аллахьым сыт щыгъуи епхауэ щыт сыфэт. Зэман гуэрым пымыщӏауэ, ӏуэху гуэрым пымыщӏауэ, Аллахьым сыт щыгъуи епхауэ езым хэту щыщу щыт сыфэтхэр жери. Ауэдэ зы ӏыхьэ щыӏэ. Сыфэ затие. Нэгъуэщӏ ӏыхьи щыӏэ. Сыфэ фиӏлие. ӏуэху гуэрым ехьэлӏауэ е зэман гуэрым ехьэлӏауэ Алыхьым хэлъ сыфэт. Щхьэусыгъуэ гуэркӏэ ищӏу. Абы и щапхъэ Алыхьыр къызэрехыр. Къох жери къыщыкӏуэ хьэдисхэм. Абы и щапхъэ мис мыра, мис мырикӏи, теуващ жиӏэ, истэуа жиӏэ. А лэжьыгъэ епха сыфэту щыт, сыт щыгъуи хэмылъ. Ар сыт къызыхэтхар? Дэ къызыхэтхар Къурӏэным дыхэплъэжу щытмэ, модэу къыщокӏуэ языныкъуэм и дей. Аллахь Тэхьэлам уафэхэри, щӏылъэри къигъэщӏри, итӏанэ, итӏанэ аршым теуващ. Абы къикӏыр сыт? Абы ипэкӏэ ауэдэу щымытауэра? Абы ипэкӏэ ауэдэу щыщымытакӏэ, езым щыщыту, езым сыт щыгъуи епхауэ щыткъым а ӏуэху. Гурыӏуэгъуа? Аятхэм зэ дыкъевгъаджи, япэрей аятым фыкъеджэт урысыбзэкӏэ. Милосердный, он утвердился на троне. Ар гурыӏуэгъуэ. Ар япэрей аят жытӏара? Къыкӏэлъыкӏуэр-щэ? Потом утвердился на троне милосердный. Поистине Господь ваш Аллах, который создал небеса и землю в 6 дней, а потом утвердился на троне. Мис а етӏуанэрей аятра дызыхуеищту. Фэ фи Тхьэр Аллахьу, уафэхэри щӏылъэри махуихым и кӏуэцӏкӏэ къэзыгъэщӏу, а? Итӏанэ аршым теуваращ жери. Итӏанэ аршым теуваращ жери. Нтӏэ, махуихкӏэ. А махуихыр сыт хуэдэ махуэ ара? Тхьэмахуэ махуэмкӏэ къыщӏедзэ. Тхьэмахуэ, блыщхьэ, гъубж. Пщӏэрэ а махуэм и цӏэхэр? А? Хэт щэбэт? Хэт щэбэт жызыӏа? Тхьэмахуэ, блыщхьэ, Гъубж, бэрэжьей, атӏанэ, махуэку, джума жытӏэн. Джума. Айхра, щэбэтыр щыщым абы. Щэбэтыр щыщым хэт щэбэт жызыӏа? Щэбэтым щыщым абы. Зэуэдэ къызэрыкӏуэр. Джумам дэ еух, еух. Джума махуэм деж щиуха, Джума махуэм техуи Адэм алейхьэссэламыр къигъэщӏа, мис ауэдэу къыщокӏуэ. Щэбэт махуэм къэгъэщӏыныгъэ щыӏа сэбт жиӏэмэ хьэрыпым къэувыӏа жиӏэура. А махуэм ар зыфӏащауэ жаӏэр сэбт жиӏэмэ, къэгъэщӏыныр къэувыӏа жиӏэура зэфӏэкӏа. Къывгурыӏуа? Махуихым и кӏуэцӏ. А махуэхэр дэ иджыпсту дызэрыбжэ махуэхэм хуэдэ. Хьэмэрэ нэгъуэщӏ махуэ, сэ зы махуэр илъэс миным пэпщӏ хъуну. Абы теухуауэ хэт моду жиӏа, хэти нэгъуэщӏу жиӏа. Ауэ абы ауэдэу дыхуэныкъуэкъым. Мис абы иужькӏэ. Абы иужькӏэ итӏанэ, жери къокӏуэ, итӏанэ аршым теуващ, жери. Аршыр пщӏа зисыр? Лӏо арш жаӏэ къикӏыр? Тӏэ, адыгэбзэкӏэ щыӏэ? Лӏо жаӏэ? Фрихьэлӏаӏэ? Тахътэ жаӏэ. Тахътэ, тахътэ жаӏэ. Хьэрыпым бзэми хэтщ ар, тахът жери. Тӏэ, адыгэми жаӏэ арш жауэ. Зэдзэкӏыну ехъумэ, зуера. Аршур Рахман жаӏэ даже. Аршур Рахманым нэс дэпхьеяи мыр жаӏэ. Лъагэу зыгуэр щыдрахьеям де. Ар гъэщӏэгъуэну адыгэбзэм хэтхэм щыщщ ар. Яни а аршым нэхъ лъагэ зыри щыӏэкъым дэ. Ар щапхъэу къахьыну Аршур Рахман нэс дэпхьеяи жаӏэ. طيب. Аршыр Къапщтэмэ, езым хьэрыпыбзэкӏэ тахътэ тетӏысхьэпӏэрэ пащтыхьыр зытес шэнтрэ. Ауэ дауикӏ Аллахь Тэхьэлэм теухуауэ ауэдэу щытэкъым дэ Аллахьыр тес сыт жытӏэу. Ауэдэуи къыщыкӏуэххэкъым. Аршым теухуауэ къакӏуэр щхьэщыува лъагэ хъуащ, жиӏэурэ аршым и щхьэ хъуащ, мис ауэдэу къызэрыкӏуэр. Ар езым къезэгъыж ди нэгу зыри къыщӏэдгъэхьэну дыхуиткъым, бгъэдгъэхьи хъуну. Итӏанэ арш, Аллахьым и арш жыхуиӏэр лъакъуэ щӏэтым мис ауэдэу къокӏуэ хьэдисым. Лъакъуэ щӏэт. Мэлэӏичхэм яӏыгъыу. Мэлэӏичхэм яӏыгъыу. Итӏанэ хьэдисхэми къыхощ ар Аллахьым къигъэщӏам дуней псом къуббэм хуэдэу къыщхьэщыту. Къуббэр сыт? Куполыра? Мис ауэдэу къыщхьэщыту. Дэ. Жэнэтым и унащхьэм хуэдэу къыщхьэщытыну ауэдэу къызэрыкӏуэр. Арш. Итӏанэ модэ хьэдисыр зэхэфхакъым. Къемэт махуэм нэкъырэм епща иужькӏэ цӏыхухэр къэтэджыжыну. Пегъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам жиӏэурэ сеплъмэ, Муса алейхи сэлам аршым и лъакъуэр иӏыгът жери. Аршым и лъакъуэр иӏыгът жери. Абыи къыхощ лъакъуэ зэриӏэр. Адэкӏэ ещанэрэ аятым къеджэ. Аллах тот, кто воздвиг небеса без опор, которые бы видели, потом утвердился на троне. Аллахьыращ уафэхэр зыӏэтар. Зыри щӏэмыту. Иӏэта, лъагэу иӏэта, щӏым щхьэщиӏэтыкӏа уафэхэр. Зыри щӏэмыту. Е фэ флъагъуу зыри щӏэмыту. Атӏэ зэриӏэта дауэдэ? И къарукӏэ, и зэфӏэкӏкӏэ иӏэта. Иныкъуэхэм зэрыжаӏэмкӏэ щӏэт жаӏэ абы зыгуэр ауэдэ дымылъагъурэ, ауэдэ зыпкърызыхыжа щыӏэ. Зыгуэр щӏэт уафэм, ауэдэ дымылъагъу. Ауэ нэхъ захуэу нэхъ трагъакӏуэр зыри щӏэмытыхыу Алыхьым и къарукӏэ щыту мис ауэдэу. Итӏанэ, жи, итӏанэ аршым щхьэщыуващ, жери. Дэри дызыхуейр мис ара, а итӏанэ щхьэщыуващ, жиӏэра. Абдежым дей модей щыжытӏа дыдэр щыжытӏыжынура. Сытми мы истиуа Алыхьыр аршым щхьэщыувэн жиӏэ ӏуэхугъуэм теухуауэ Ахьлу Суннэ уал Джамаамрэ адрей гупхэмрэ нэхъыбэ дыдэу щызэтемыхуа, итӏанэ нэхъыбэ дыдэу къыдрагъэжеяхэм щыщщ. Дэнэ икӏи даже цӏыхур иризэхадзыр. Сыт абы теухуауэ уэ жыпӏэр? Уэ сыт абы теухуауэ жыпӏэр жаӏэу абыкӏэ иризэхадзыр. Хэт сэлам, хэт Ашарийми, хэт Матуридийми, хэт Муатазилийми, хэт Джэхмийми, абыкӏэ зэхадзэ. Псалъэмакъ куэди къикӏа мыбы а истиуаӏым ехьэлӏауэ. Жаӏэр сыт адрей гупхэм а истиуаӏым ехьэлӏауэ? Абы жаӏэр щхьэщыуващ жиӏэу къикӏыраӏым, жи абы. Атӏэ зы хьэрф щӏагъу абы а истиуа псалъэ. Истэула лы щӏагъу, зы лам цӏыкӏу щӏагъу. Абы къикӏыр иубыдащ жиӏэу, и ӏэмыщӏэ ихуащ жиӏэу. Яни Аллахь Тэхьэлам и ӏэмыщӏэ къихуа псори, щхьэщыу псоми, псори и мылъкум къихуащ жиӏэу. Ауэдэ зыпкърах. Ауэдэ зыпкърахыу щытмэ, цӏыхум нэхъ теумыгъэщхьауэ къэнэну жаӏэ, цӏыхум нэхъ хуомыгъэдауэ къэнэну жаӏэ. Ар япэми жытӏауэ щыта ар зэрымыхъунур. Къурӏэным истэуа, къыщыкӏуащи истэуа, ар щӏыпӏи пхьы хъуну, хьэрф щӏыбгъуну хуиту абы. Ар зы, етӏуанэрауэ, ауэдэ мыхьэнэ иӏэу, истэуа псалъэм ауэдэ мыхьэнэ иӏэу. зыми жиӏауэ къыпхуэхьыфыну а ди япэ ита цӏыхушхуэхэм, сэхьабэхэм ящыщу, е табиинхэм ящыщу, зыми жиӏакъым. Истэуам истэула иубыдащ жиӏэу мис апхуэдэу къикӏыу. Итӏанэ иубыдащ жиӏэу дэ мыхьэнэ иӏатэмэ а псалъэм. Аллахь Тэхьэлам имыубыда е Аллахьым и мылъкум щӏэмыт зыпэмылъэщ зыри щыӏэкъым. Аршым и закъуэкъым Аллахьыр зыпэлъэщыр. Псоми полъэщ, псори и мылъкум щӏэтщ. Дэ аршыр нэхъ щхьэхуэ къыхигъэщын хуей. Аращи, абы зыхуахьар хуэхьыпхъэкъым абы. Итӏанэ Алыхьым истэула хужымыӏэнурат, яни гугъутэкъым абы лам цӏыкӏур щӏыбгъуу жыпӏэнур. Къурӏэным блэ къытрегъэзэжа, истэуа, истэуа, истэуа жиӏэр. Абы кърахыр къикӏыу щытатэмэ, щӏигъуауэ жиӏэнт ар зыщӏыпӏэ дей. Хьэ зэпхъуэкӏын хуей. Итӏанэ ауэдэу езымыгъэлейуэ модэу жызыӏэн щыӏэ. А истиуаӏэм ехьэлӏа аятри нэгъуэщӏ аятыр зыщӏэрэ мис а цӏыхум ещхь хуэдэу къызыхэщхэр зэрыщытым хуэдэу и гугъу дымыщӏыхуу блыдогъэкӏ. Къызэрыкӏуам хуэдэу, яни Къурӏэным къызэрыкӏуам хуэдэу итщ, ди фӏэщ мэхъу, ди ӏуэху хэлъым. И мыхьэнэми и мыхьэнэри тщӏэххэкъым, жаӏэу мис апхуэдэу жызыӏэ щыӏэ. Абыкӏэ нэхъ къелын я гугъэу. Ауэ ари тэмэм. Атӏэ и мыхьэнэр дощӏэ дэ абы. Тщӏэӏэ и мыхьэнэр истэуам. Дэ дымыщӏэ сыт? Дэ дымыщӏэ и щытыкӏэра дымыщӏэ, мис а зыра дымыщӏэ. Мис апхуэдэу зэрыжыпӏэн хуейр. И мыхьэнэр дощӏэ, ауэ и купщӏэр тщӏэкъым, зэрыщыт дыдэр тщӏэкъым. Армырамэ Къурӏэным къыщыкӏуэу сщӏэкъым сэ абы къикӏыр. Гуэ къикӏынкӏэ хъунщ жыпӏэу мис апхуэдэу хуэпхьыну, ар къезэгъкъым. Гурыӏуа истиуаӏэм ехьэлӏауэ ӏуэхур? А? Адэкӏэ, Аллахь Тэхьэлар къигъэщӏауэ хъуам я щхьэ зэрыщыӏэр. Абы теухуауэ Къурӏэным аят хэтхэр. Абыхэм я гугъу ищӏынура? Мыри мыбы къыпытщ-тӏэ. Зэпыту щытщ аитӏур. Аршыр псом нэхърэ нэхъ лъагэу щыщыткӏэ, абы и щхьэжкӏэ Аллахь Тэхьэлар щыщыӏэкӏэ, иджыпсту зи гугъу ищӏынури абы ещхьщ, мыри а лъагагъэм ехьэлӏауэра. Къеджэт аятым. Вот сказал Аллах, о Иса, я упокою тебя и вознесу тебя ко мне. Аллах Тэхьэлар Иса алейхиссалам Мэрием и къуэм къепсалъэурэ сэ уэ Иса сэ узгъэжеинурэщ, ар утезгъэжеикӏынурэ. Си дей усӏэтыжынущ. Тезгъэжеикӏынурэ си дей усӏэтыжынущ. Еуэ зэпкъраха щӏэныгъэлӏхэм аят. Тригъэжеикӏынурэ тӏэни ӏэтыжыну. Джэращ жаӏэр, муслъымэнхэм аращ жаӏэр. Аллахь Тэхьэлам Иса алейхиссаламыр псэууэ езым дей псэууэ дрихьеижащ. А? Дэ дызыхуейр мы аятым си дей удэсхьеижынущ зэрыжиӏэра, удэсхьеижынущ зэрыжиӏэра. А? Щыдрихьеинукӏэ лъагапӏэмкӏэ кӏуэура, лъагапӏэмкӏэ щыӏура Аллахьыр. Къывгурыӏуа? Къурӏэным аят куэд ӏей хэтщ ауэдэу. Уеблэмэ Аллахь Тэхьэлар лъагапӏэмкӏэ зэрыщыӏэм ехьэлӏауэ аят минхэм нэс хэтщ а Къурӏэным. Ар къыщӏахьыр Аллахьыр зыщӏыпӏэкӏэ щыӏэу жыпӏэ хъуну е Аллахьыр дэнкӏи щыӏэщ, дэн дей щыӏэщ жызыӏахэм пагъэувурэ дауэ дэн дей зэрыщыӏэр. Уеблэмэ имам Ахьмэд бин Хьэмбэл къэгубжьауэ щыта ар щызэхихым, дауэ Аллахьыр мы дунейм щыӏэ фӏеягъэ телъхэми абыхэми хэтурэ, абыхэми щыщыӏэурэ, сыт абы къикӏыр абы жаӏэм, жери иришхыдауэ щыта. طيب етӏуанэрей аятыр. Нет, Аллах вознес его к себе, ведь он, ведь Аллах велик, мудр. Ар Иса алейхиссалам тепсэлъыхьыра. Яни журтхэм дэ Исар дукӏащ зэрыжаӏам пэуву ауэдэу щыткъым ар. Атӏэ Алыхьым езым и дей ихьыжа, иӏэтыжащ. Жери мис ауэдэу къызэрыкӏуэр. Иӏэтыжа. Абы къыхощ лъагапӏэмкӏэ зэрыщыӏэр. Иса алейхьиссэлам и хъыбарыр фощӏэ псоми а езым и зэманым щыӏа пащтыхь залымым бзэгу хуахьу мыуэду зы цӏыху гуэр къежьа, цӏыхухэр зыгуримыгъэӏуэжу, зригъэзэуэжу, бий зыхуищӏыжу, адэмрэ бынымрэ зэмызэгъыжу, щхьэгъуситӏыр зэмызэгъыжу мис ищӏа, уеблэмэ зинэкӏэ къалъхуауэ жаӏэ, ауэдэ цӏыху моду щыӏэс жаӏэу бзэгу хуахьри иукӏыну мурад, журтхэр ара зыщӏа псорикӏи, иукӏыну мурад щащӏым, Аллахь Тэхьэлэм кӏыфӏым хэту, абы ещхьу зыгуэрым хригъэгъэгъуащэри, мис ар яукӏауэ щыта, мис ар зэраукӏам папщӏэ дукӏащ жаӏэу гъэуват. Ауэ Аллахьым дукӏакъым, атӏэ Аллахьым езым и дей ихьыжа, иӏэтыжащ, жери мис ауэдэу Къурӏэным къыщокӏуэ. Сытми дэ дызыхуейр ӏэтыжащ жиӏэращ, иӏэтыжакӏэ лъагапӏэмкӏэ щыӏэура. Ещанэр, къеджэт. К нему восходит слово доброе и дело благое, которое он возвышает. Аллахьым и дей докӏуей псалъэ дахэр. Псалъэ дахэр сыт жыпӏэу щытмэ, цӏыхум муслъымэным зикр ищӏыр, Къурӏэн зэреджэр, дуа зэрищӏыр. Мис ахэр псорикӏи а дахэм хеубыдэ. Докӏуей. Щыдэкӏуейкӏэ лъагапӏэмкӏэ щыӏэура, докӏуей, Алыхьым и дей докӏуей. Акӏэ гъэщӏэгъуэну къыпытрэ аятым дэзыгъэкӏуейр жиӏар, ар дэзыхьейр жиӏар, лэжьыгъэфӏыращ а псалъэр, псалъэ дахэр дэзыгъэкӏуейр лэжьыгъэфӏыращ. А лэжьыгъэфӏыр имыгъусэу мыдрей драхьеину дауэ абы къикӏыр? Цӏыхум лэжьыгъэ, лэжьыгъэфӏ имылэжьу, лэжьыгъэ дахэ имылэжьу, модрей псалъэ жиӏэхэм и закъуэ Зырикӏи ӏахынукъым жиӏэура, Алыхьым ӏихынукъым жиӏэура, яни псалъэр бгъэдахэкӏэ, бгъэщӏэращӏэкӏэ зыри къикӏым уэ езым умылэжьу щытмэ, пхэмылъу щытмэ. Хуэдэ псалъи, ар зикру ирехъу, ар нэгъуэщӏу ирехъу, ар уи псэлъэкӏэрауэ ирехъу, дахэу псалъэу, Алыхьым пӏихынукъым зырикӏи уэ езыр ауэдэу ущымыту щытмэ. Ар гъэщӏэгъуэн аят зыгуэрым жиӏауэ, цӏыхур къэтӏысу диным дахэу тепсэлъыхьмэ, диным хэт къалэнхэр игъэзэщӏауэ къыщыхъуж щыӏэщ. Жиӏэ. А? Дахэу псэлъауэ щытмэ, игъэзэщӏэн хуейр игъэзэщӏауэ къыщыхъуж щыӏэ. Арат а щӏэныгъэлӏхэм щыщу, а цӏыхушхуэхэм щыщ. Ияс ибн Муауие жиӏащ, лэжьыгъэфӏхэр мыхъуатэмэ, псалъэхэри драхьеихэнут. Лэжьыгъэфӏхэр мыхъуатэмэ, псалъэхэри драхьеихэнут. Акӏэ, сыт жиӏэ? Сказал Фиргьаун: О Хаман, выстрой мне башню, может быть, я дойду до путей, путей в небеса и поднимусь к Богу Мусы. Я ведь думаю, что он лжец. Фиргьаун, а фиргьауныжьым езым и къуэдзэ хуэдэу щыта Хаманэ зыхуигъазэурэ епсалъэурэ хуэщӏ унэ, унэ лъагэ, сэрей хуэщӏ, сэ яни уафэхэм и гъуэгур сытеувэу, сыдэкӏыу, сыдэкӏыу сеплъыну сыхуейщ, Мусэ и Тхьэм, Алыхьым сеплъыну сыхуейщ, мыбы пцӏы иупс си гугъэщ сэ, жиӏэр. Къэсщӏэну сыхуейм мыбы, мыбы пцӏы си гугъэ мыбы жиӏэр, жери. Жэуэ къокӏуэ, мис а щыкӏам и псалъэ. Абы дэ къыхэтхыну дызыхуейр, къыхэтхыну дызыхуейр Мусэ алейхьиссэлам Фиргьауным Алыхьыр уафэмкӏэ щыӏэщ, Жиӏэу жримыӏатэмэ, Фиргьаун къэсщӏэну сыхуейщ жиӏэнутэкъым, абыкӏэ зэрыщыӏэр. Абы къыхощ Алыхьыр лъагапӏэмкӏэ зэрыщыӏэр. Къывгурыӏуа аятым къызэрыхэтхара мыхьэнэр иджыри? Обезопасны ли вы от того, кто в небе, что он не заставит землю поглотить вас? И вот она движется. Обезопасны ли вы от того, кто в небе, что он нашлет на вас вихрь и камни с неба? И узнаете вы, каково мое увещевание. Тӏэйб, ари Алыхьыр лъагапӏэмкӏэ зэрыщыӏэм и дэлилхэм щыщщ, фытемышыныхьура фэ уафэм щыӏэм и тезырым, жиӏэу. Фытемышыныхьура, фыщымышынура фэ уафэм щыӏэм и тезырыр. Уафэм щыӏэм, жиӏэм къригъэкӏыр уафэм и щхьэм щыӏэ, жэуэ зэзэпкърах. Уафэм и щхьэм щыӏэ. Ар хьэрыпыбзэм ауэдэ жыӏэкӏэ иӏэ. Уафэм щыӏэ жиӏэмэ, уафэм и щхьэж щыӏэ, жиӏэу мис ауэдэу къокӏуэ хьэрыпыбзэм. Сытми нетӏэ ипэми зэрыжысӏауэ, Къурӏэным аят минхэм нэс уеблэмэ щӏигъуу къыхаха щӏэныгъэлӏхэм Алыхьыр лъагапӏэмкӏэ зэрыщыӏэм и дэлилу. Ар Къурӏэным щыщу, хьэдисхэм щыщуи куэд ӏей щыӏэ. Дэ хьэдисхэм иджыри деджэкъым, хьэдисхэр щхьэхуэу къэкӏуэну мыбы. Мыбы ит ахэр зэдзэкӏауэ хьэдисхэри. Итӏанэ акъылкӏэ уегупсысу щытми, къыбгуроӏуэ ар. Акъыл къудейкӏэ уегупсысу щытмэ, Алыхь Тэхьэлэ лъагапӏэмкӏэ зэрыщыӏэр цӏыхум езым зыхищӏэу и гум илъ хуэдэу щытщ. Псалъэм папщӏэ цӏыхур и ӏэр къиӏэту щылъаӏуэм дей, дэнкӏэ и гур здэщыӏэр? И лъабжьэмкӏэ, амэ и щхьэмкӏэ. И щхьэмкӏэ макӏуэ занщӏэу, и щхьэмкӏэ къикӏыну мис ауэдэу гугъуу и ӏэр къеӏэтри мэлъаӏуэ. Уеблэмэ адэ зэманыжьым зы гъуэгурыкӏуэм мис ауэдэу къикӏухьу, дунейр зэхикӏухьу зы мыс гуэр щыӏати, тхыдэтх, хьэрыпт ар. Мыбы къэкӏуауэ щытам, Урысейм къакӏуэри, хьэлэмэт гуэр щыслъэгъуащ, абы зыщӏыпӏи щысмылъэгъуауэ жери итхыжт. Ибн аль-Фардан си гугъэ и цӏэр. Дауэ щилъэгъуатэр? Абы жиӏэрт, а дини зыри яӏэкъым, жиӏэрт. Мыбы иджыри чристэн дини, муслъымэн дини къыщымысарат. Дини зыри яӏэкъым, ауэ зыгуэр гузэвэгъуэ сыт щаӏэм и дей, зыгуэр къыщыхъуам и дей докӏхэри, жиӏэрт, губгъуэм докӏри, я ӏэхэр уафэмкӏэ яӏэтри мэлъаӏуэхэр, жиӏэрт. Уафэмкӏэ яӏэтри мэлъаӏуэ. Итӏанэ фитӏрэ жыхуаӏэ Алыхьым езым цӏыхур къызэригъэщӏа щӏыкӏэм итурат ар имыкӏауэ, нэгъуэщӏыпӏэ мыгупсысу. Занщӏэу я гур абыкӏэ маплъ, макӏуэ. Цӏыхури ара, нэгъуэщӏыпӏэкӏэ плъэкъым, мыгупсысэкъым. И лъабжьэмкӏэ еплъыхкъым, е и бгъумкӏэ гупсысэкъым. Щылъаӏуэм и деж и щхьэмкӏэ зыдэгупсысэр. Итӏанэ Ашӏари сытхэм щапхъэ ӏэджэ къахь, Алыхьыр мыбыкӏэ щыӏэу зыти жыпӏэ хъунукъым, нэгъуэщӏкъым жаӏэу. Ауэдэ къэувауэ псалъэт зыгуэри. Аль-Джуэйни жери щӏэныгъэлӏышхуэ, щӏэныгъэлӏышхуэ. Ар псалъэти, къиувауэ, мис мыра, мыра зэрыщытыр жери, лӏыжь гуэр къэтэджри, Аль-Хьэмэдани. Ауэ жыпӏахэри хъарзынэ, ар зэи къызгурыӏуакъым, жиӏауэ тэмэму. Ауэ мы ди ӏэр къэтӏэтауэ Алыхьым дыщылъэӏум дей, мы дигухэр мо ищхьэмкӏэ щхьэ кӏуэрэ, жиӏа. Арати, уэлэхьи, мы лӏыжьым бэлыхь сыхидзам, жиӏэт. Гупсысэгъуэм сыхидзащ, жиӏэт мы лӏыжьым. Мыбы къызжиӏам сыт жэуап естыну, жери. Аращ Тхьэм жиӏэу щытмэ, нэхъ кӏэщӏу дыхуну, мыдрей кӏэщӏ тӏэкӏу кӏыхьлӏыхь мэхъури, абдеж дыкъэувыӏэн хуей хъуну. Уэ саллаллаху уэ сэллэм аля сайидина Мухьэммэд уа аля алихи уа асхьабихи аджмаин.